Banyak bana ini. Alhamdulillah. Eh, sia tadi namo? Eh, sia namo Mumun tadi? Ah, baik. Alhamdulillah. Lah segar yang saya umumkan yang hilang tadi sudah kembali. Ya, hilang tadi lima, ternyata ketemunya 10. Alhamdulillah, terima kasih. Ini akan saya bawa ke Jakarta. Woi, nak minta sia? Situ Nawi suruh suka minta. Ndak ado si Awi namo siko doh. Si Atik doh. Ya. Hai. Ha. Ya. Usah batanam sagu, jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, kanduang kabek jo tali jawi. Tali jawi. Basamo nak di jawi dah. Hanya sekata, Bang. Hei! Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha. Yo. Ulang. Ha. Asik. Usah batanam sagu, jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, kanduang kabek jo tali jawi. Ulangi. Ulang baliak. Ulangi. Hei. Ha, ha. Yeay. Dari awal sampai Dari awal. Ulang. Hei. Usah batanam sagu, jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, kanduang dongkak adiak jo jawi. Baa harus jawi balakangnyo dah? Iyo, cocoknyo adiak pakai jawi. Dah pakai jawi lah. Alai. Hei. Ha, ha. Iyolah. Ha. Masuak. Denai manjadi bungo. Denai jadi tangkainyo. Jikok udah baduto. Bialah masuak sarugo. Ha. Dulu. Udah mandi di muaro. Kok mati udah dahulu. Mancari bini nan kayo. Udah mati dulu. Ha, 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 ha. Ha. Ha, ha, ha. Ha, ha. Ulang ni. Asik. Hei! Usah batanam sagu, jikok padi manjadi, usahlah adiak ragu, kanduang kabek jo jawi. Iyolah. Ha, ha, ha. Iyolah. Ha. Agiah. Ha, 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 ha. Yo. Ha. Manjadi bungo. Denai jadi tangkainyo. Kok nyampang batang baduto. Iyolah masuak sarugo. Jadi mandi di ulu. Udah mandi di muaro. Matilah batang dahulu. Aden jadi bundo rowo. Dari kena tu cari tu, Denai. Ha. Ha, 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 ha. Ha. Hop. Stop. Terima kasih. Tepuk tangan dulu, penonton. Untuk sementara, Mak Pono masuk dulu ke dalam peti. Terima kasih, sayang. Pakai asisten, Mak Pono kemarin. Harus sambuang. Sambuang saketek. Kalau ndak disambuang, ndak sah. Nah, lap saketek dulu. Boleh. Oh, baitu. Bara lo honornyo tukang lap-lap aja itu, gitu? 15. 15. 5.000. 5.000. 30 sabulan. Sepakat tidak? Sepakat ya. Sepakat ke bawah? Ah, talingo tu apo ni? Iduang. Talingo. Kumuah talingo tu, ambil dia. Pancurian kadang apo ado lubangnyo. Kok tabanam lo, Pak? Anak talingo, apo talingo sabalah. Dirangkai dong apo no. Kama dedek tadi? Rawon. Yo, sia. Ada deh. Usah pakai baju baru. Eh. Eh. Awi, anak mah bono mah. Uda manga kamari? Baa kok kecek anak Mak Pono. Cubo batanyo ciek lu. Iko mirip Mak Pono atau mirip Mak Son? Iduang mirip Mak Pono. Bibia mirip Mak Son. Bibia mirip Mak Son. Talingo bantuak tukang organ. Eh. Hah? Indak. Mak Pono ado-ado ajo, berang nak bawa tu. Lanjut Mak Pono lagu dia. Mak Pono panik. Minum sabanta dulu. Jan pulang nak. Kalau pulang dak bayar, dah, dah. Nah, nah baru, eh. Apolah apak baru ko main bos dari tadi, eh? Manga, ado masalah? Mintak aia lah tibo aia, mintak kopi lah tibo kopi, mintak teh lah tibo teh, ajo lah. Dia maracun ati babini je nah. Sia manyuruah babini je den dulu? Kan uda nan kareh-kareh mah. Ancak dia babini je Siti Nurleha. Bini lah, pailah dari situ. Jawinyo anam. Pailah. Kapanyo 10, tapi dek nyo dah punyo dah. Pailah jo bini jawi tu, eh, bini jawi. Den agiah piti, suruah bali dagiang, jo bali maco. Bara uda agiah piti, suruah bali dagiang 10.000. Ma dapek dagiang? Lah pincang-pincang kaki den nah. Dek mancari jawi, dek mancari piti. Pincang-pincang tu kan dek uda surang mah. Malam batanggang, siang melo baruak. Bialah den babujang. Makan ati den di induak. Uda apak baruak tu melo baruak kalau uda. Laki surang kecek baruak. Iyo baruak apak nak? Iyo, cek. Indak, ceknyo. Iyo, ceknyo. Indak, kecek nak tu. Tu baa dek uda kini lai? Iyolah muak dek bini nak. Atu muak tu baa? Ado baok je lah anak den lai. Ah, baok. Baok sadonyo kan? Adi nak laki-laki, den nak busi. Jadi bagi ciek sorang. Ah, tu ah. Nah. Mandi dek bini di kakak bah. Baju uda lah babungkuih, ka babungkuihan baju uda tabungkuih sorang. Alah, masuak, masuak karuang bah. Masuak, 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 anu mah bawa karuang den. Eh, tu untuak padi sumaya. Iyo. Iyo, sawah sudah den manaruko, manyabik urang, apo-apo lah. Jadi, pai bana lah uda. Itu galang sadang tanju tu dari balian lah. Bialah den jua beko. Bajua sawah amak den dulu pambalian tu. Eh, bialah. Sudah tu dia sudah pai. Tolong carian iko deh, Bu. Cubo-i lah. Sudahlah buruak parangai banyak lo. Anak awak nak manangih dah. Ya Allah, nak manangih dah. Dompet lah urang ah. Jaman buah kena cari amak baru tu. Eh, lamo ni kudo ko tibo eh. Awak nak kena berang ni bini awak nak. Ya Allah, ya Tuhan. Oi, jan main ka bandar, jatuah beko sabanta lai Wendy tibo. Ha. Iyo. La ilaha illallah, lai tibo Wendy lai. Nah. Ah, juo lai, anu juo pai uda lai. Dia pai lai. Pai lah dari tadi diusia lai siko juo baru. Tanya anak dia lah masuak bondeng ya. Kasian anak tu elok-elok bae bawa anak. Jan nangih-nangih dah nak, bisuak cari amak baru. Ha, kedak nan mudo nan jando. Jan digaduah jo anak den. Eh, masuak pihak katigo ka rumah tanggo den, Pak. Iko anak sobok den ko mah. Eh, anak basarobo, dak amuah anak, dak amuah anak kontan ko mah. Oi, capek lah. Saba lah dulu. Ah, lamo bana rantak kudo. Uda jua ka pai jo kudo jo bendi. Sapeda unto uda lah ko. Sapeda uda unto, unto uda lah den timbang patang ka barang buruak. Oh, iya, iya, iya. Sudah tu awak ditimbang ko namo bini je namo. Oh, lah, lah, itu. Pandunyo lai. Nak ampun ado uruk tu, Bu. Alah, Oi. Oda. Ah. Kamari.